Nangli lason aso sa dokan nangli beha bepar klem sitame nangli along chileng mesen pulote 10,000 15,000 ke chileng longji lapen nangtum sitame matha tahai po. Rong along ke dokan dopiklo kosonlo kaseling lang pu sitame mathaji labang. Kardom jirpo lapen jirpi atum mate kadokave aphan sitame to pini labangso video along pen thik pen isi hini lamthe puthot chethan pon thunang mate la bidi sore le puthot chepachoi pon thunang lapen nangtum sitame la neli kopine son sonni chokche pulote neliphan sitame bidi sore nangpidunji aphan ningthelo. Lapen neli sitame un an pen kethek an ason nangtum pen che-share rap mate chethan rapji aphan si neli sitame pinan bor-i pon bomlo. Lasi ne labangso video along labang ke lalo ilitum dopangtarte pen lason rong arlo along sitame, rong along sitame lason aso sa dokan sitame do nangli jirpo atum nangli konane akhai lo bang along kam chokdam nang bete lapu rong along sitame nangtum lason aso sa dokan donon lapen labang ke do nangne lapen income ahin lamlo pulote nangli lason aso sa dokan nangli beha bepar klem sitame nangli chileng mesen pulote 10,000 15,000 ke chileng longji lapen nangtum sitame matha tahai po. Rong along ke dokan dopiklo kosonlo kaseling lang pu sitame mathaji labang ke labang matha tahaiji, labang ke nangtum matha nangne, labang ke nangtum si business klem ning hangpik pulote labang ke donon labang seleng vekji. Lapen marketing skill abang dolo lapen kosonsi marketing koriji ma lapen kosonsi market a-capture ma laso abang ilitum chini pame kalo pulote labang ke seleng nang pu matha nangne. Marketing skill abang ke lason neli sitame expert pe lapen marketing neli ka-study pu lason ave sitame neli chini an mate neli nangtum pen isi hini che-sharing tum. Labang ke lalo, nanglitum sitame theklongji, nangtum arong along jongsi dokan do pulote, humri humthon dokan do pu dokan along nangtum langdamlo, humri lo pulote nangtum sitame theklongji, labang ke lalo, halaso dokan along mane son pho son throk ahormu kamising ahormu doji. Lason athalo neli sitame ladak nelitum arong along sitame humthom dokan dolo sitame halangtum along neli langdamlo mate notice lo mate dak son pho son throk ahormu kam dak kamising do mate latum bibe. Laso ahormu along ilitum bilo pulote labang ke selengpo. Lapen laso lo ko along neli sitame chiklo jonni bak do la marketing akuri mate la market along la market ka-capture neli hatum bibe ahormu nangli bi nangpo lapen dak abang ke neli bibi abang ke lalo mixture ahormu bilo, thel hai atum abang mixture bibe, dak mixture bilo neli parke pani puri bilo, anke lapen chana bhaji bilo, anke arning samsam neli puri dangpilo. Jolason hedi mane labang arning sam atum vanglo pu dak mixture nangchopo lapen pani puri nangchopo, anke dak puri nangcho atum dopo, alu chop bonai pipo, anke hala egg chop bonai pipo, jolason jasi neli abang ke chengko abang chepaduklo mane la chiklo jonni angbong lo hedi mane neli lahai bipon along ke customer atum abang vangbom vangbomlo, the dak abang kecho ahormu do pu ajat abang hedi. Jangthu sitame labang chengkha pusi neli vanlo, la sa pho sa kep a-packet hedi jolason. Jolason labang sa kep a-packet lo jangthu. Mane rong arlo abang ko-an ma ador kejum ahormu la, la-ansi bisi koi abang ke selenglo. Lasi parke hem punon hem dam mane sa kep ahormu bir cheplang dak abang ke ador he ahormu ta bi nangpo sa ingkoi thomkep lake pho ke throkkep ahormu an sitame nangli biscuit sitame item bi nangpo. Athe habang rong asor kevang pulote dami biscuit si ponji lapen alu heihui vang pulote labang ke dami biscuit si hangji lasi. Anke kachive jangthu punon sabon punon mane dami ahormu ta bi nangpo, ador so ahormu ta bi nangpo, anke nangdokan abang ta sapso dami chet asonsi mane customer atum nangtheklongpo. Mane unique ahormu jongsi nangli bipilo mane hai atum along bibe ahormu nangli along biponlo pulote monit atum abang vangpo, nangchinipo, arning sam sitame vangpo, anke mo phir nangli alongsi vangpo, anke alongsi seleng mesenlo pulote labang ke nangli income sitame dopo, nangli monit aphan chingki abang ta mesen nangpo. Lasi nanglitum, lasi ilitum a-Karbi akhai kopine jui vata, jui pangtar pen te lapu aso sa beha bepar mate aso sa pu rong along sitame choklemsi kemeji pusi neli jongjong an mathalo. Lasi nani akhai lo dam pen te emethang rong along lahai aso sa beha bepar choklem abang si aso reng mechaji pusi neli mathathe. Akhai lo dam ke dak ke hem epi epo episo iso pen chiri kangbop si nangli akhai lo dam along ke, athe akhai lo dam ke risk alam do, risk thetan perak laso apotsi dak rong along aso sa beha bepar jongsi klemlo pulote nangli la hem hum rengvong aphan abang ke dak pen sitame long thekji. Lasi neli pudam mo-elo, neli labangso video pading-o-elo, lasi pini labangso video la-an pensi neli ingtonkoklo, puthot video le chetong thana. Kardom.